Yanmasın. Çek elini çek oradan. Çek elini. Kafanı da çek. Ağzın arkasına. Atabilirsek. Bırak sen bırak. Ha, iyice dolaştı. Tamam o ağaç zaten o. Çok kurtulmadı. Yarısı geldi en azından. Evet. Hiç yoktan iyiydi.
Bunlar arabanın içine girecek. Nasıl yürüdü? Ver bir tane daha. Suyu içine bağlı olmasın. Şurada yapıp yok.